Landirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana komanso timakupasani mwayi kuti mupereke maganizo anu pano pa Lahiri KTV. Tapangani like, subscribe video yathuyi. This is Kamlepo Karuwa, muntu amene I think kumbuyo uko tinapangapo zakuti Malawi ikhale democracy. Pali zinthu zimene ndati ndikuwuzeni mawa uno. Kwabwera anthu amene achita hayara ena amaphunzitsidwa how to shoot and kill a president angobisa chabe in Malawi funa kupha ma political opponent chifukwa chakuti tikunena kuti ma elections akhale free and fair. Tikamanena izi kuti ma elections akhale free and fair, pali anthu ena akuyesa ngati ife tikufuna kuti tiwalande kudya kwawo mene amaberera chuma cha boma, amanga manyumba ndalama za kuba, alemera ndalama za kuba, apita mwambiri amanga manyumba ku South Africa, ku Dubai, ena kugula manyumba ku UK, kutana wathamangira kumeneko Tanzania umu, mu Zambia, manyumba ose tibweresa kumena nagula ndipo tukuuzana Malawi. Ifeyo ine sinafune kunena zonse zayi chifukwa ine cholinga changa nchongopempha Malawi Electoral Commission kuti mukhale free and fair elections. Koma kundiyamba facha kuti atumiza anthu kuti andiphe. Anthu woti nawo mapictures awo, anthu woti nawo nkhope zawo zonse zili nazo, abale awo kumene akusogozedwa ndi mkazi mmodzi elede, alipo 3 amene anthuwa and 1 lady. Anthu amene atumidwa ndi a certain police officer waku area 30 kuti athane ndi ine, watumidwa ndi anthu ena ku State House. Koma ineyo cholinga changa nchakuti muno Malawi mukhale free and fair elections. Andiso Malawi Electoral Commission ili ndi target ya anthu amene safuna kuti abwerere ku parliament, akutifacha kuti anthuwa amanena kwambiri ku parliament. Pali constituency ya Honorable Chihana ku Mzimba West uko, constituency yanga ya Rumpi East, ndi mwina constituency ya Ushisha ya Nyakanyasho aufuna kuti asabwerere, ya Ujeni Mzimba Southwest ya Kwankhata ufuna asabwerere, ndi mwina andiso ali pa Central Region achitaso target ena achosakale ma primaries. Ku Eastern Region achitakali kuti awa ndi awa asabwerere ku parliament, kuno kumwera achitaso target kuti awa ndi awa ndi manambala awo awayika mu system ya smartmatic mu machine kuti anthuwa asokonezere manambala awo kuti asabwerere. Ineyo amwe target auti chifukwa chakuti chifukwa chani ndikunena kuti mukhale free and fair elections. Iwo saufuna kuti mukhale free and fair elections. Ndeno ndinene choncho ine ponena kuti muno mukhale free and fair elections ndaona izi. 1, ngati kumpoto tanamizidwa kuti timanga Mzuzu Ujeni timanga Mzuzu airport, koma pamene panaperekedwa ndalama ngati 15 billion zonse zinadidwa. Ndalama zimene anakonzera paja kathala kaja kwasadziwika bwino zinali chabe 60 million. 15 billion kungotenga ko 60 million kukonzera paja pasadziwika bwino ndikuti ndalama zambiri 14 point something billion yadidwa, or 14.940 billion ya 14.940 million kwacha yadidwa. Miseu kuochoka ku
mzuzu kupita kushisha amati tavikako ndrama 500 million akunama pano kulibe ndrama. Ndikunena izi chifukwa chakuti ine ndimafuna ndizinena za Malawi Electoral Commission soka, koma chifukwa chakuti afuna kundipa ndikufuna ndiululiretu chifukwa chache aufuna kuti andipe kuti ndisabwereso ku parliament, ndi chifukwa chachaika target. Msewu wa mzuzu tiushisha anekako ndrama 500 million ndama zonse zinadyedwa. Msewu wochoka ekwendene kupita Kafukule kupita paka ku Eutini aneka ndrama zokwanira 2.9 billion akuti achitire kulambulira zonse zinadyedwa. Koma kuti msewu uja ulumidwe 1 billion is just a kilometer, zonse zinadyedwa. Kunaikidwa ndrama pachakhaza bridge kumzimba kuti msewu uja awike bwinobwino grave ya bwinobwino kuti thala zake kukucha zokwana 4.8 billion zonse zija zinabedwa. Anayika ndrama za nkhani jenda edingeni kuti kukhale thara sibezo de ndrama za nkhani singaziwe figa zonse zija zabedwa. Anena kuti kukhale university kumzimba kayamati Mberwa University kaichanicha nizonama kunaikidwa ndrama zokwana 9.5 billion zonse zija zinadyedwa kuti amangire infrastructure. Anaikaso ndrama za msewu wa Blara Eutini Blara up to Mzimba zakuti achitire grave osati zatara ya zachita achite grave zimene zinakwana almost 7 billion zinabedwa. Panaikidwa ndrama zija zakuti alimire msewu wa M1 andi Bwengo tuujene tuchiyeta zonse zija zadyedwa. Posachedwa papanali ndrama zimene tinauzidwa mparliament yosirizayi kuti aika 5 billion kuti aseke mapoto from Chiweta to Karonga. 5 billion esija yasowa yabedwa angoika macontract amene angowononga kucha. Ndeno pali ndrama zina za nyika Rumpi, nyika Nthalile road zonse zijaso zabedwa, ndrama za nkhani. Pali msewu wa Iromba Chitipa Iromba road anaika ndrama zokwana 5.9 billion zabedwa. Anaika msewu wochitaso grave bwinobwino ku Misuku Hills kupita paka chaku Karonga uko kuboda uko zinani ngati 780 million zadyedwa zonse ndrama zonse zabedwa. Ndeno ine mafuna ndinene za Malawi Electoral Commission sindifuna unena za zitukuko izi ayi, koma kunena chifukwa kuti ndifuna ndineneretu kuti museyese ya Malawi ndiopusa maproject ose amene muupangawo I call them elections project, si kuti maproject akuti mufuna kuti muthandize Amalawi. Ndipita pang'ono msewu wa kumwera uku ku Eastern Region wa Mangochi paka Makanjira ndi nyimbo chabe nthabwara zimenezo ndi nthabwara ngofuna kulimbikisa anthu kuti akhale ngati azizire mtima facha kuti kupita kumavoti ndi nthabwara ndi zinthu zambiri ndi fachacha ndiyikira anthu kuti andipe. Ndino ndanena ndi International Amnesty International kuchita protection order ndikudikira kaye ma details akuti ndilembe ma details pa email ndifuna nditolere ma details already ndauza kale anthu ena ndi ena amene tikulemba ma details kuti apite kumene koko, ndiponso tilemba makalata ena kupita United Nations, tilemba makalata ena chifukwa mapolisi amene auchita izi tikwaziwa afuna namizire kuti abwere kuno kutata tiyeni ku polisi pali mlandu umene nomukunena matepi mavieni koma cholinga chakuti mjira akandipe anyamata awalembedwa ntchito ambiri anaphunzitsidwa ntchito kumtakataka. Ine cholakwa changa tichakuti tikufuna mukhale free and fair elections m'Malawi muno. Iwo safuna free and fair elections. Sindikutukwana munthu, sindikunena munthu kapena kuti mtundu ukire mtundu ayi, sindikunena kuti Amalawi ifatumbuka mkutida ayi, sinanena kuti Aromwe akudedwa ayi, sinanena kuti Ayawa akudedwa kapena Asena akudedwa ayi, ndingonena kuti ufuna free and fair elections. Ndizimene nonena ine nditi afere
mawa kuti tikufuna free and fair election chifukwa chiyarede wakumalawi electoral commission safuna kuzuzulidwa ayi. Mpesi amene ndi bodyguard, anali bodyguard and personal assistant wa Chakwera amene ndi chief elections officer safuna kuti ine nzinena zimenezo chifukwa chachakonza ndondomeka kuti ndiphedwe. Ndeno ineyo ndizakuwuzani details yonse apolisi amene galimoto imene afuna kuti azanditengera ku nyumba uje siku lake atenga kutero kwa the negotiating warrant of arrest kuti munjira akandiphe mena maphira anthu ena wasacha akaike pali mapulani atatu amene zakuwuzani. Plani ina ndi imene ndanena apa, ina ndiyakuti likapita msero moja mukakhala mula anyamata ena akeso momoja amene akalemba awa ndi awa amene alemba ntchito kuti usiku tikagona pasakapange zawo mena namphera Orton Chirwa strangling uje khosi lake kuti mena nafera atangolengeza kuti Malawi muno mukhala referendum. Then mati ndichenjeze wakufa saziweka zimene magazi a anthu ena amakhala magazi achabe kwambiri. Inde Chilima anapita ndi anthu ena 9 acha koma siku zimene zija zayiwalidwa ayi koma anthu akuchitabe so pamakhala magazi ena matembereredwa chifukwa chakuti simukuziwa. And upresident uliwonse umene umakhala pa mpando ndi magazi sukhala upresident wabwino. Achakwera nafika pa mpando pacha chifukwa cha chikondi cha anthu amene anali nawo Malawi muno. That's why makoti ananena kukhalirirani and tinaona Achakwera kukhala pa mpando free from blood, free from anything, and he went there as a righteous man. But if he wants to retain that through blood, zikhala zolakwika kwambiri because he went to that chair without shedding any blood of any Malawian. It was love, purely love. Panopo ndikufuna ndikuchenjeze na Malawi. Ziko limene limakhala ndi chikondi, ziko limene limatukuka, ziko limene limakhala ndi blood ya anthu chifukwa chakuti ufuna ukhale pa mpando, ziko limene silingatukuke yayi. Chifukwa chache ndiwapempha Achakwera mnakwera pa mpando without a blood of any Malawian. Retain that reputation, retain the chair through pure love osati zakuti pakhale magazi. Apolisi amene akulembedwa ntchito or kapena ena mukhoza kuti mwalemba or instructions or without your knowledge or with your knowledge anthu amenewo afuna kuipiseni chifukwa dziko la Malawi Dr. Banda ambiri anapha anthu anzawo in the name of Dr. Banda, and Dr. Banda, some of them did not know kutakuta waphedwa. Example ina nthawi ya Gadama ichi tapita ndi report kwa Dr. Banda nena you must learn to forgive akutulusa misozi atauzidwa kuti Gadama amatenje aphedwa. Ananakhala almost an hour asana yankhe anthu aja anakhala cheta kwa yang'ana akutenga tauro kupukuta kumaso kutoliza kumisozi analira ndithu kuona kuti anthu amene anapanga zimene zija anangotengapo mwayi wakuphaja in the name of Malawi Congress Party, in the name of Dr. Banda. Panopo inuyo Achakwera chonde ndikuchenjezeni m'bale wanga kuti anthu mukhoza kuziwa or mukhoza kusaziwa koma sizikhala bwino kukakhala pa mpando because the blood of the people. Kumpoto ife chimene tikulira ndi basi chitukuko basi. Sitikufuna kuti ena afenene kuti ufuna mpando wanu ayi chitukuko ndi chimene tikuchofuna ife. Kumpoto misewu ndiyoyipa kwambiri, kumpoto chitukuko kulibe. Pa Mzuzu University pali ana ambiri akumpoto amene sapatsidwa ma public loan. Loan itu ndalama za msonkho ya anthu sakupasidwa koma ma university imwena ndi mwena aliyese munthu akumpasa loan kuti aphunzire sukulu. Kupasani mwayi kupereka maganizo anu pano pa Lahiri KTV komanso tikukupemphani kuti tapangani share video yathu komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuti tizikupasani mapulogalamu osiyanasiyana.